Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӗн тӗп темисем ҫапларах пулаҫҫӗ. Шкул ачисене вӗри апатпа Шупашкарта пурне те тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти хулапа районта ку кӑтарту 90% ытла. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитнине Шупашкарта чаплӑ концертпа паллӑ турӗҫ. Республика правительствин футбол команди Мускаври Туслӑх кубокӗ турниртан медальсемпе таврӑнчӗ. Эпир халӑхшӑн ӗҫлетпӗр тесе кӑкӑр ҫапиччен сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмелле, терӗ Михаил Игнатьев правительствӑри канашлӑва уҫнӑ май. Ҫак кунсенче вӑл Патӑрьелпе Шупашкар районӗсенче пулнӑ. Унти халӑхпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ҫитӗнӳсемпе пӗрлех ҫитменлӗхсене те асӑрханӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 3% ҫурӑ ӳснӗ. Ял хуҫалӑх кӑтартӑвӗсем хальлӗхе 102% ытларах ҫеҫ. Шел пулин те маларах палӑртнӑ кӑтартӑва ҫитеймен-ха. Ку аш-какайпа тата ҫӗрулмипе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Пӗр гектартан 200 центнер туса илме палӑртаҫҫӗ. Анчах ҫӗр ӗҫченӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула 173 центнер ҫӗрулми ҫеҫ ампара кӗртме пултарнӑ. Ҫухатусем нумай. Ҫурт-йӗр хута кӗртес енӗпе 2% ҫурӑ ытларах ирттернӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртан. Ку малтанлӑха палӑртнӑ кӑтартусем, ҫавӑнпа раштав уйӑхӗ вӗҫлениччен вӑхӑт пур-ха. Унсӑр пуҫне инфляцине пула экономикӑра укҫа йӳнелет. Чӑваш Енре вӑл ҫичӗ тулли те тӑватӑ процентпа танлашать. Атӑлҫире тата Раҫҫейре ку кӑтарту 8% ҫурӑ. Вӑй питти ӗҫлеме пултаракан 4000 ытла ҫын ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑран пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсем валли 16 000 ытла ваканси пур. Шел пулин те чылайӑшӗ 12 000 тенкӗпе ӗҫлесшӗн мар. Шӑпах ҫавнашкал шалу пама хатӗр ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Ҫавна кура чылайӑшӗн урӑх профессие алла илме тивет. Ял халӑхне кӳрентерни пирки те сӑмах хускатрӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарти Ишек пасарне хур-кӑвакал сутма ҫӳрекен кинемисем ветеринарсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Района кайса ятарлӑ справка илмелле, унтан тин ҫак пуянлӑхпа пасарта сутма ирӗк пур. Паллах, ял ҫыннине унталла-кунталла пилӗк-ҫичӗ тушка какайпа ҫӳреме йывӑртарах. Ҫавӑнпа ветеринарсене пасара тухма сӗнчӗҫ. Анчах та ку енӗпе ӗҫлекен ведомство 432-мӗш хушу ҫине никӗсленет. Михаил Игнатьев май килнӗ таран ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшмалла, панӑ сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн халӑх куҫ умне мӗнле пӑхӑн терӗ. Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тепӗр ҫул аттестаци иртекен шкул ачисем сочинени-изложени ҫырса хӑйсене тӗрӗслерӗҫ. 6000 ытла ҫамрӑк хӑйсене тӗрӗсленӗ. Зачет илейменнисен нарӑсӑн тӑваттӑмӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ку ӗҫсене тепӗр хутчен ҫырмалла пулать. Кӑҫалхи ҫул 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекен ачасемшӗн ҫӗнӗ япала пур. Декабрӗн 3-мӗшӗнче вӗсем пурте пӗтӗмӗшле сочинени, теприсем ӗнтӗ сывлӑх енчен начартарах ачасем изложени ҫырчӗҫ. Изложени кӑтартӑвӗсем япӑхах мар тесе шутлатпӑр эпир, мӗншӗн тесессӗн 99% ача ҫак сочиненипе е изложенипе зачет илме пултарчӗ. Эппин, малалла вӗсем пурте патшалӑхӑн пӗрлештернӗ экзаменне тытма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ял тӑрӑхӗсенче пӗчӗк предпринимательство мӗнле аталанать-ха? Кун пирки Шӑнкӑртамри диалог ятпа Патӑрьел тӑрӑхӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри тӑваттӑмӗш экономика форумӗнче калаҫрӗҫ. Унта экспертсемпе пӗрлех тӗрлӗ тӗн конфессийӗсен элчисем те пухӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Ялти пурнӑҫ лайӑх енне улшӑнса пырать. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, ял аталанӑвӗ предпринимательсен аллинче. Юлашки ҫулсенче инвесторсем хӑйсен проекчӗсене ял тӑрӑхӗсенче ӗҫлеттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Вырӑнти влаҫсен умне вара тӗллев лартнӑ, бизнеса тымар яма пур енлӗн пулӑшмалла. Республикӑра та предпринимательлӗхе аталантарса пыма условисем ҫителӗклӗ. Форумра Шӑнкӑртам ялӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулса тӑчӗ. Пӗчӗк предпринимательсен шучӗ кунта ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑнти фермерсем аш-какай туса илессипе те палӑраҫҫӗ. Хӑйсен продукцине кунта кӑна мар, ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Шӑнкӑртамсем выльӑх-чӗрлӗх тытассипе ҫеҫ палӑрса тӑмаҫҫӗ. Кишӗр, сухан, ҫевок, хӗрлӗ кӑшман та тухӑҫлӑ туса илеҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫак пахча ҫимӗҫе ыйтакан нумай, анчах та ӑна вырнаҫтарма та пӗлмелле. Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов хамӑр туса илнӗ продукцие сутма ҫӗнӗ магазинсем уҫнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне ӑна пурне те тивӗҫтерекен хакпа сутма тӑрӑшмалла терӗ. Калӑпӑр, ҫак магазинта чӑвашсем тата тутарсем тунӑ апат-ҫимӗҫ туллиех. туллиехчӗ. Кунта чӗлӗм тата эрех-сӑра сутмаҫҫӗ пулсан та тупӑшӗ аванах-мӗн. Форумӑн хисеплӗ хӑнисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак магазин ытти бизнесменсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Вырӑнти предпринимательсене йышӑннӑ санкцисем те ӗҫлеме вӑй параҫҫӗ. Халӗ бизнесменсен таварсен пахалӑхне ӳстерессишӗн ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Экспертсен шучӗпе ку лару-тӑру лайӑх енне ҫеҫ илсе пырать. Ҫитес ҫул пӗчӗк тата вӑтам предприятисен шучӗ ӳсмелле. Форума хутшӑнакансем ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани парас енӗпе тӑрӑшсах ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. Хамӑрӑн пирӗн ҫакӑнти чӑваш ачисем, вӗсем нихҫан та ытти регионсене килсе ҫакӑнта хамӑртан кулма памаҫҫӗ. И ҫав вӑхӑтрах пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пырса ӗҫлеҫҫӗ. А эпир паянхи кун мӗн куратпӑр? Паян куратпӑр, кӑштах ҫакӑнта чӑвашран Мускава каяҫҫӗ пирӗн хӑш-пӗр ҫынсем. И тытӑнаҫ вара критиклеме. Вот пирӗн чӑвашран начар тесе. Манса каяс марччӗ, эпир хамӑр та чӑвашран ҫуралса ӳснӗ. Чӑвашсем эпир. Малашне пурнӑҫ вӑл яланах каялла илсе килет ҫынна. Ҫавӑнпа та манса каяр мар, яланах чӑвашлӑха манса хамӑр ҫинчен хамӑра намӑса ярар мар. Шӑнкӑртам экономика ӳсӗмӗпе ҫеҫ палӑрмасть. Кунта демографи лару-тӑрӑвӗ те савӑнтарать. Уйрӑлакансен шучӗ вара ҫукпа пӗрех. Ҫӗнӗ урамсем ӳссе пынине те палӑртмалла. Халӗ кунта тепӗр микрорайон хута яма пуҫланӑ. Унта 162 яхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр пулӗ. Халӗ вара кунта ҫул тата шыв пӑрӑхӗсене хурас енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ вырӑнта физкультурӑпа спорт комплексӗ те тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Ачасене аталанмашкӑн майсем туса пама 2017 ҫулччен наци стратегийӗн программи ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн шкулта вӗренекенсене вӗре апатпа, пысӑк ҫемьере ҫитӗнекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе, тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Унсӑр пуҫне пепкесене садике вырнаҫтармалла. Республикӑра программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать, анчах ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки тата спорт стилӗ Чӑваш Енре ҫывӑх пӗлтерӗшлӗ ӑнлавсем. Ҫамрӑксемшӗн ҫеҫ мар, ҫитӗннисемшӗн те. Шӑлтӑрпа иртекен зарядкӑна республикӑра питӗ юратса ирттереҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулччен кашни иккӗмӗш шкул ачине спорт секцине явӑҫтарма палӑртнӑ. Паллах, вӑйпа ӗҫлеттерсен ҫитӗнӳ тума ҫук. Кӑна кашниех ӑнланать. Муниципалитетсемпе те ҫыхӑнӑва лайӑхрах йӗркелеме сӗнчӗ спорт министрӗ Сергей Мельников. Шупашкарти ултӑ шкулта пилотлӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ятарлӑ спорт класӗсем хута кайнӑ. Уйрӑмах самбистсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫитменлӗхсенчен пӗри тренерсем тӑрӑшса ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ пурнӑҫран кая юлса пырать, терӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Унта ҫамрӑк вӗрентекенсене явӑҫтармалла, сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Анчах та диплом илнӗ специалистсем хальхи шкул ачисем ҫине шикленӳллӗрех пӑхаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпа вӗрентӳ министрне Владимир Иванова Михаил Игнатьев физкультура урокӗпе мастер-класс ирттерме сӗнчӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, сывӑ пурнӑҫ йӗрки генетикӑран, тӗрӗс апатлануран, экологи тасалӑхӗнчен, спортпа туслӑ пулнинчен нумай килет. Ун чухне вара юн ҫаврӑнӑшӗпе, усал шыҫӑсемпе ҫыхӑннӑ чирсем ҫулӑхмӗҫ. Шкул ачисене вӗри апатпа Шупашкарта 100 проценчӗпех тивӗҫтереҫҫӗ. Менюра пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла нумайланнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти муниципалитетра ку кӑтарту 90% ытла. Етӗрне районӗнчи 18 шкул, унта ку ыйтӑва пӗтӗмпех татса панӑ. Вӗсенчен пурне те 100% таринах эпир вӗри апатпала тивӗҫтеретпӗр. Ҫак демографи ыйтӑвӗ хӑйӗн шайне ҫитмен. Ну, кӑҫалхи ҫула пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн паянхи куна виҫӗ ача ытларах ҫуралса, 27 ҫын сахалтарах вилсе. Ну, кунпала лӑпланса лармалли ҫук. Эп шутлатӑп, ҫамрӑксене вырӑнта хӑварма тӑрӑшмалла. Тӑлӑхсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑткӑс ыйтусенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ашшӗ-амӑшӗ чӗрӗ ҫӗртех ачасем тӑлӑха тӑрса юлни. Паллах ӗнтӗ эпир ҫултан ҫул ҫак ачасен шутне чакарса пыратпӑр. Ачасене юратупа тӑнӑҫлӑхра ӳстермелле ун чухне ҫеҫ демографи кӑтартӑвӗсем лайӑхланма пултараҫҫӗ, терӗҫ пӗр шухӑшлӑн канашлӑва хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ куна Шупашкарта чаплӑ концерт программипе уявларӗҫ. Филармонин пысӑк залӗнче чӑваш халӑхӗн юрри-ташшисене кӑмӑллакансем пуҫтарӑннӑ. Анчах концерт номерӗсене пӑхса киленнисӗр пуҫне вӗсем Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсене ушкӑн 90 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама килнӗ. Ахаль куракансемсӗр пуҫне республикӑри паллӑ ҫынсем, культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, юрӑ-кӗвӗ критикӗсем, юрӑҫсемпе ташӑҫсем. Чӑваш Ен культура министрӗ концерт пуҫламӑшӗнчех пултаруллӑ ансамбле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суннӑ ырӑ салам сӑмахӗсемпе савӑнтарчӗ. Сирӗн ҫак уяв ячӗпе пӗтӗм артистсене, артистсене кӑна мар, коллектив юрӑпа ташӑ ансамблӗн коллективӗ вӑл питӗ пысӑк. Унта ӗҫлекенсене пурне те, унта ӗҫленӗ ветерансене, паян ҫакӑнта залра ларакансене чӑваш кӗвви ҫеммине, юрри-ташшине хисеплекенсене, юратакансене ҫак савӑнӑҫлӑ уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлама ирӗк парсамӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн саламне йышӑнма ыйтрӗ. Сире чунтан юратнине, хисепленине палӑртма ыйтрӗ. Ҫавӑнпа унӑн саламне те йышӑнса илсемӗр. Ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Юрий Васильев ытларах та саламсем йышӑнчӗ. Унсӑр пуҫне ушкӑнра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑскерсене Хисеп грамотисемпе чысларӗҫ. Балетӑн артисчӗсене Николай Игнатьева Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ тата Наталья Алимовӑна нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ хисеплӗ ятсем парса чысларӗҫ. Куракансем Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсене яланах илемлӗ ташӑ тумӗсемпе курма хӑнӑхнӑ. Кунӗхинче юрӑҫсем, ташӑҫсем тата ушкӑнӑн музыканчӗсем тӗрлӗ тӗслӗ уяв кӗписене тӑхӑннӑ. Хулӑн ҫивӗчсем вырӑнне хӗрарӑмсем чаплӑ йышши прическӑсем туса килнӗ. Вӗсем пурте сцена ҫинчи пукансем ҫине ларса тухса саламсем йышӑнчӗҫ. Залри ҫынсем вӗсене хапӑл туса ура ҫине тӑрсах алӑ ҫупрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулу юбилейлӑ каҫ евӗр иртнӗ пулсан та артистсем куракансене кӳрентермерӗҫ. Кӗске вӑхӑт хушшинче чаплӑ тумсене тӑхӑнса каллех сцена ҫине сюитӑсене кӑтартма пуҫларӗҫ. Юбилей ячӗпе иртекен концертра тӗрлӗ сезонсенчи чи тивӗҫлӗ номерсене кӑтартрӗҫ. Ҫапах ун пек калама та юрамасть. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ кашни сюитӑна хӑйне евӗрлӗ те ҫӳллӗ шайра тума тӑрӑшать. 90 ҫул хушшинче пин-пин юрӑ, пин-пин ташӑ. Чӑваш халӑхӗн сӗм авалтан килнӗ фольклора упраса хӑварса пӗтӗм тӗнчипе сараҫҫӗ. Республикӑра иртекен концертсемсӗр пуҫне ансамбль кашни ҫулах ют ҫӗршывсене тухса тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнать. Итали, Испани, Франци, Япони тата ытти тӑрӑхра пурӑнакан халӑх пирӗн артистсене пула чӑвашсен культурипе тата искусствипе паллашса ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Унӑн илемлӗх ертӳҫи Юрий Васильев тепӗр ҫул ӑҫта тата хӑш фестивале хутшӑнмалли пирки тахҫанах пӗлсе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев, Евгений Анисимов, Расиль Мухаметов. Чӑваш Республикин правительствин команди Мускавра Раҫҫей Конституцийӗн кунне халалланӑ Туслӑх кубокӗ футбол турнирне хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывӑн субъекчӗсен правительствисемпе парламенчӗсен хушшинче спортпа туслӑ чи вӑйлӑ ушкӑна палӑртрӗҫ. Икӗ куна пынӑ турнир вӑййисем Мускаври ЦСКА футбол комплексӗнче иртрӗҫ. Туслӑх кубокӗн историйӗнчи пирвайхи турнира пуҫарса ямашкӑн Федераци Канашӗпе Оборона министерствин Архангельск, Чулхула, Ростов облаҫӗсен, Кӑнтӑр Осети Республикин правительствисен командисем килсе ҫитнӗ. Тата, паллах, кил хуҫисем те кунтах. Раҫҫей наци олимпия йӗркелӳ комитечӗ. Вӑййа хутшӑнакансене икӗ ушкӑна пайларӗҫ, ылтӑн тата кӗмӗл плей-оффсене. Чӑвашсем иккӗмӗшне лекрӗҫ. Эпир анчах кунта халь вылярӑмӑр пӗрмӗш вӑйна. Южная Осетия командипе вылярӑмӑр. Питӗ лайӑх команда вӗсен, пирӗн правительство команди. Пирӗн вӑйӑ шучӗ пӗрре-пӗрре шутпа ничего пӗтрӗ ӗнтӗ. Но эп шутлатӑп, малалла вӑйӑсем нумай пирӗн. Ҫӗнтерӳшӗн вӑйлӑ тӑрӑшатпӑр пуль тесе ӗнтӗ. Эпир вылянине курса эп шутлатӑп, ҫамрӑк ӳсекенсем те спортпа туслӑ пулаҫҫӗ пуль тесе. Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫирӗп, сывлӑхлӑ, вӑйлӑ ҫынсем пурӑнаҫ, ӳсеҫ, ҫуралаҫ, малалла тӑсаҫҫӗ пуль тесе. Спорт сывлӑха ҫирӗплетнисӗр пуҫне, паллах, ҫынсен. хушшинчи хутшӑнусене аталанмашкӑн пулӑшать, граждансен обществипе влаҫа ҫывӑхлатать, тет Раҫҫей наци олимпӗ йӗркелӳ комитечӗн ертӳҫи Павел Бородин. Ҫулӗсем пур пулсан та хайхискер ҫар ҫыннисен командин хапхине пилӗк мечӗк тапса кӗртмешкӗн пултарчӗ. Павел Павлович шухӑшӗпе Чӑваш Ен футболисчӗсем те килӗшеҫҫӗ. Ҫак турнир пире пӗрлештерет. Патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсене кашни кун физкультурӑпа спортпа заниматься тума хӗтӗртет. Мӗншӗн тесен кашни кун физкультурӑпа ӗҫ хыҫҫӑн кайса заниматься тумасӑр, хамӑн формӑна поддержать тумасӑр, шел пулин те, ҫакӑнта участвовать май ҫук. Мӗншӗн тесен пӑртак пултарулӑх кирлӗ. Ылтӑн плей-офф ушкӑнра ҫӗнтерӳҫӗ ятне Федераци Канашӗпе Раҫҫей ҫыхӑнӑвӗн профсоюзӗсем тивӗҫрӗҫ. Пӗринисем те маххӑ памарӗҫ тесен юрать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин техника енчен илес пулсан турнирӑн чи лайӑх вылякан футболисчӗ ятне ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Ен правительствин команди кӗмӗл плей-офф ушкӑнри хӗрӳ кӗрешӳре пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Молодцы! Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.